back ketupat, mantap. Hari ini kita akan unboxing sebuah helm lagi. Oh, bukan ini. Ini sudah saya unboxing di video sebelumnya. Jangan lupa ditonton. Oke, kita taruh dulu. Oke, yes. Kita akan unboxing helm dari Amerika atau Europe ya. Tapi yang jelas ini helm LS2 helmet. Yes, bagi kalian yang ingin membeli helm bisa sebagai referensi. Tonton terus videonya sampai selesai. Oke, mantap. Yes, I like it. Oke, hari ini kita akan mencoba unboxing LS2 helmet. Oke, ini ada warna, ini serinya dulu ya, FF352 Rocky Van. Untuk warnanya matte orange. Ini warna terbaru tahun 2017, mantap. Untuk size nya kebetulan L, padahal kepala saya L. Nanti kalau saya coba tidak cukup, bisa dilempar ke teman-teman ya. Mantap. Kita mulai saja unboxingnya LS2 helmet. Oke, kita akan buka. Kita akan coba buka. Oke, pertama-tama siapkan cutter. Oke, siap ya. Kita buka. Oke, diisolasi pelan-pelan. Sip. Oke, seperti biasa. Oke, rapi banget ini ya. Mantap. Sip. Up. Mantap. Oke, buka perlahan. Siap. Kita singkirkan dulu tajam. Siap ya, kita buka. Jempol, mantap. Oke, darah. Kita buka. Bisa dilihat LS2 helmet. Oke, ini bungkusnya biasa ya, pakai sarung warna hitam. Kemudian kita taruh sebentar dulu dari dalam. Oke, ada nota. Kemudian ada ucapan terima kasih Les Motowear. Terima kasih ya, mantap. Dapat 2 stiker warna orange sama warna kuning, mantap. Terima kasih Les Motowear. Pelayanannya oke. Oke, sudah sudah tidak ada apa-apanya, kosong ya. Kita singkirkan dulu. Oke, kita fokus ke helmnya. Kita buka perlahan ya. Ini saya kira ini beratnya cukup ringan ya, sehingga nanti kalau touring tidak merasa pegal. Kita buka ya. Siap. Buka. Sip. Kita buka pelan-pelan. Oke, siap. Ada pembungkusnya atau pelindungnya di dalam warna putih. Oke. Tara. Tara. LS2 warna matte orange. Lucu ya desainnya, orange gimana gitu. Cukup ringan bobotnya. Bisa dilihat LS2 Rocky. Ini beratnya kurang lebih 1350 gram. Kayak Zeus ya, lumayan enteng. Mantap ya. Dove ini. Kemudian di sini kita langsung aja ke
depan ya. Di sini ada LS2 helmet test by Sharp. Jadi di sini untuk lisensinya dari dari Eropa. Kemudian kita ke visor. Di sini visornya belum dapat yang jadi dijual terpisah. Kemudian di visornya ini sudah ready pin lock. Mantap ya. Jadi untuk kalau hujan ataupun embun bisa memakai atau diberikan pin lock juga dijual terpisah. Di sini size L. Kemudian kita masuk ke busanya ya. Lumayan ya untuk jahitannya, lumayan rapi. Kemudian untuk ini sudah double bearing, jadi sudah standar. Mantap. Kemudian dapat apa lagi ini? Oke, hanya dapat buku manual ya, seperti biasa. Jadi lihat dalamnya lumayan empuk. Visornya sudah flat visor. Kemudian dari tampilan depan di sini untuk ventilasinya. Oke, 1, 2. Ini jadi 1 ya. 1, 2. Di sini bukan ventilasi, mungkin ini hanya variasi spoiler yang mungkin ini. Mantap ya. Jadi di sini helm harga sekitar 1 jutaan, bisa sebagai alternatif teman-teman kalau sedang mencari helm. Mantap ya. Nanti kita akan coba bagaimana penampakan kalau sudah dipakai. Mantap ya. Oke. Motifnya match orange dove. Simple, keren, mantap. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed, life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout. Oke, sekian dulu unboxing LS2 helmet. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trying